Le jour de mon mariage. J'ai vu mon fiancé embrasser sa maîtresse devant l'autel. Et ce n'était pas l'ex qui venait de débouler en furie. J'ai souri à la foule. Un couteau de cérémonie dans la main. En me demandant si le sang coulerait avant les vœux. Et quand il m'a supplié de pardonner, j'ai su que la vraie cérémonie n'était pas la nôtre, mais celle de ma vengeance. Je m'appelle Claire Duval. Et jusqu'à ce matin de juin ensoleillé à Paris, je croyais que le destin était une chose qu'on pouvait dompter avec un peu de Chanel et beaucoup d'ambition. La basilique de Saint-Denis. Avec ses tours gothiques qui percent le ciel comme des lames de cathédrale, était le décor parfait pour notre union. Julien et moi. On s'était rencontrés 5 ans plus tôt dans un café du Marais. Lors d'une averse qui nous avait forcés à partager une table exiguë. Il était architecte. Avec ses mains larges qui sentaient le plâtre frais et les rêves inachevés, moi. Avocate spécialisée en droit des affaires. Avec des talons qui claquaient comme des sentences sur le parquet des tribunaux. On était fait l'un pour l'autre, rationnel, passionné. Et impitoyablement français dans notre refus de l'imperfection. Le matin du mariage. Je me suis réveillé dans la suite de l'hôtel Plaza Athénée. Les rideaux de soie filtrant la lumière du soleil qui dansait sur la Seine au loin. Ma mère, Élise. Une ancienne mannequin aux cheveux teints en blond platine pour masquer les années. Ajustait ma robe de Givenchy à un nuage de tulle ivory qui épousait mes courbes comme une promesse. Ma chérie. Tu es une vision. Murmurait-elle en pinçant mes joues pour y ramener un peu de rose. Mais ses yeux. Ses yeux verts qui avaient vu trop de divorces. Trahissaient une inquiétude qu'elle ne nommait pas. Julien avait été distant ces derniers mois. Des nuits passées à finir un projet, dans son bureau de Belleville. Des textos laconiques qui sentaient le mensonge comme un vin tourné. Je les chassais de mon esprit en descendant les escaliers de marbre. Escorté par mon père. Un notaire retraité au ventre rond et au sourire perpétuel. La voiture. Une DS noire vintage. Nous a menés à travers les boulevards encombrés. Où les Parisiens vaquaient à leurs routines indifférentes, un vendeur de crêpes criant son étal. Une femme en escarpin rouge élant un taxi. À Saint-Denis. L'air était chargé d'encens et d'expectatives. Les invités aux 200 âmes triées sur le volet, collègues de cabinet. Amis d'enfance. La sœur de Julien avec son bébé sur les genoux remplissait les bancs de bois sculptés. Les vitraux projetaient des éclats de saphir et d'émeraude sur le sol. Comme si Dieu lui-même approuvait cette union. Julien m'attendait à l'hôtel. Impeccablement taillé dans son smoking Tom Ford. Ses cheveux châtains peignés en arrière. Un sourire qui illuminait son visage anguleux. Ses yeux bleus. Ses yeux qui m'avaient fait fondre lors de notre premier baiser sous la tour Eiffel. Se posèrent sur moi avec une intensité qui me noua la gorge. Tu es sublime. Murmura-t-il quand je glissai ma main dans la sienne. Nos doigts s'entremêlant comme des serments gravés dans le marbre. Le prêtre. Un homme âgé aux rides profondes comme des sillons de vigne. Entonna les premières prières. Sa voix résonnant sous les voûtes hautes. C'est alors que la porte de la basilique s'ouvrit dans un grincement théâtral. Comme un couperet tombant sur une scène de Molière. Tous les regards se tournèrent. Elle entra comme une tempête, Sophie Laurent. L'ex de Julien. Vêtue d'une robe rouge sang qui tranchait sur le blanc dominant de la nef. Ses cheveux noirs cascadaient en boucles sauvages sur ses épaules nues. Et son maquillage lèvres carmin. Yeux soulignés de colle hurlait la provocation. Elle n'était pas venue en invitée, non. Elle portait dans les mains un bouquet fané de roses noires. Et son regard, fixé sur Julien, brûlait d'une fureur possessive. Julien. Sa voix claqua comme un fouet. Écho amplifié par les pierres froides. Les murmures s'élevèrent. Un bourdonnement de guêpes affolées. Ma mère se raidit à mes côtés.
Mon père posa une main protectrice sur mon bras. Julien pâlit. Son sourire se figeant en une grimace. Sophie. Qu'est-ce que tu fais ici? Balbutia-t-il. Mais elle avança déjà. Ses talons aiguilles claquant sur les dalles comme des coups de feu. Je sentis un froid glacial m'envahir. Pas de jalousie, oh non. J'étais au-dessus de ça. Mais d'une curiosité clinique. Comme quand je disséquais un contrat foireux au bureau. Qui était cette femme pour oser ainsi interrompre mon jour? Julien m'avait parlé d'elle en termes laconiques, une relation tumultueuse de jeunesse. Terminée il y a 3 ans quand elle avait refusé de quitter Lyon pour Paris. Une artiste? Peintre de portraits abstraits qui vendait cher dans les galeries du 6e arrondissement. Mais là, elle n'était pas une toile, elle était une lame. Tu ne peux pas faire ça. Julien. Pas à moi. Pas après tout ce qu'on a partagé. Ces mots pleuvaient comme des accusations. Et elle s'arrêta à mi-chemin de l'hôtel. Poitrine haletante. Les invités échangeaient des regards. Certains amusés. D'autres choqués en ma tante Gertrude. Bigote invétérée. Se signait déjà. Le prêtre tout sauta. Mal à l'aise. Madame? Ce n'est pas le moment. Mais Julien, au lieu de la chasser, fit un pas en avant. Sophie? S'il te plaît? Pars. C'est le jour de Claire et moi. Sa voix tremblait. Pas de colère, mais d'une hésitation qui me transperça comme une aiguille. Hésitation? Pourquoi ne pas l'escorter dehors par les vigiles que j'avais insisté pour engager? Pourquoi ce ton conciliant? Presque suppliant? Elle rit. Un son amer qui ricocha sous les voûtes. Ton jour? Avec elle? Cette avocate froide qui te transforme en pantin? Je sais tout. Julien. Tes nuits à Lyon. Nos dîners au bouchon. Tes promesses chuchotées dans le lit de mon atelier. Tu m'as juré que c'était fini avec elle. La basilique sembla rétrécir. L'air se chargeant d'électricité. Mes ongles s'enfoncèrent dans la paume de ma main gantée. Des nuits à Lyon? Julien n'avait jamais mentionné de voyage récent là-bas. Son projet, à Belleville, prenait soudain une teinte plus sombre. Les invités retenaient leur souffle, je vis ma meilleure amie. Léa. Les yeux écarquillés. Prête à bondir. Julien se tourna vers moi. Son visage un masque de panique. Claire? Ce n'est rien. Une ex-jalouse. On continue? Mais ses yeux fuyaient les miens. Glissant vers Sophie comme un aimant inversé. Et là. Dans ce silence oppressant. Je vis la trahison poindre, pas dans ses mots. Mais dans ce regard qui la suppliait de se taire. Laisse-la rester. Dis-je soudain. Ma voix claire et tranchante comme une lame de guillotine. Un hoquet collectif parcourut l'assemblée. Ma mère me tira le coude. Claire? Qu'est-ce que tu... Mais je l'ignorais. Fixant Julien avec un sourire que je forçais à être serein. Si c'est ton passé. Qu'il assiste à notre futur. Prouve-moi que c'est fini. Sophie ricana. Mais Julien hocha la tête. Soulagé. Comme si j'avais sauvé sa peau. Il fit signe au vigile de reculer. Et elle s'installa sur un banc du fond. Les bras croisés. Un prédateur guettant sa proie. Le prêtre. Après un regard incertain vers moi. Reprit les vœux. Julien. Acceptes-tu Claire comme épouse? Il dit oui. Sa voix rauque. Je dis oui à mon tour. Mais en glissant l'anneau à son doigt.
Je sentis le métal froid comme une menotte. La basilique applaudit. Flash de photographes illuminant les vitraux. Mais mon esprit bouillonnait. Pourquoi l'avais-je laissé rester? Pas par faiblesse. Non. Par calcul. Si Sophie était une bombe, je voulais voir l'explosion de près. Et déjà, dans les recoins sombres de mon âme, une ombre se formait, la vengeance. Cette vieille amie française que l'on invoque en sirotant un pastis amer. La réception. Au bord de la Seine dans un hôtel particulier du 7e arrondissement. Était un tourbillon de cristal et de rire forcé. Les lustres de baccarat diffusaient une lumière chaude sur les tables drapées de lin blanc. Où caviar et foie gras s'entassaient comme des offrandes. Les musiciens jouaient un air de jazz manouche, rappelant les rues de Montmartre. Mais l'atmosphère était tendue comme un violon désaccordé. Sophie s'était incrustée. Bien sûr. Sirotant du champagne d'homme Pérignon avec une nonchalance étudiée. Ses yeux verts rivés sur Julien chaque fois qu'il croisait mon chemin. Je dansais avec mon père. Ses mains moites serrant les miennes. Ma petite. Tu es sûre de toi? Cette folle. Murmura-t-il. Son accent provençal roulant comme un caillou dans la gorge. Je hochai la tête, feignant l'assurance. Papa. C'est du théâtre. Julien m'aime. Mais les mots sonnaient faux. Même à mes oreilles. En vérité. Chaque sourire que Julien lui adressait par inadvertance, un regard furtif. Un hochement de tête poli était une entaille sur mon cœur. Léa me tira à l'écart près des fontaines, où l'eau murmurait des secrets. Claire? Qu'est-ce qui t'a pris? Laisse-la dehors. Ses boucles rousses encadraient un visage consterné. Je lui confiai alors mon soupçon, les absences de Julien. Ces réunions clients, qui duraient jusqu'à l'aube. Les parfums étrangers sur ses chemises que j'attribuais à des dîners d'affaires. Je veux la vérité. Léa. Toute crue. Si elle est là pour ça. Qu'elle crache le morceau. La soirée s'étira en un kaléidoscope de toast et de danse. Julien et moi coupâmes le gâteau une pièce montée de 5 étages. Couronnée de fleurs d'oranger sous les applaudissements. Son bras autour de ma taille était ferme. Possessif. Mais quand il m'embrassa, je goûtai l'amertume de la peur sur ses lèvres. Sophie, du coin de l'œil, observait. Un sourire en coin qui promettait la tempête. C'est vers minuit, alors que les invités se dispersaient dans la nuit parisienne, que l'orage éclata. Je surpris Julien dans un couloir adjacent à la salle de bal. Son téléphone à l'oreille. Voix basse et urgente. Sophie. Pas maintenant. S'il te plaît. Efface ça. Elle était là. Adossée au mur lambrissé. Un verre à la main. Efface quoi? Nos messages? Nos photos? Ou le fait que tu m'as demandé en mariage la semaine dernière? Dans mon lit à Lyon? Le monde bascula. Je reculai dans l'ombre. Le cœur cognant comme un marteau sur l'enclume. Demander en mariage? À elle? Les mots de Sophie résonnaient. Clairs et impitoyables. Julien balbutia, c'était une erreur. Un moment de faiblesse. Claire est mon avenir. Mais elle secoua la tête. Sortant son téléphone. Regarde ça. Alors. Envoie-le lui. Si tu oses. Je n'attendis pas la suite. Je m'éloignai. Les jambes tremblantes. Traversant la foule comme un fantôme. La trahison n'était pas un soupçon, elle était une lame enfoncée jusqu'à la garde.
Et tandis que les lumières de la tour Eiffel scintillaient au loin. Je jurais sur la scène endormie, il paierait. Pas avec des cris ou des larmes, ça. C'était pour les faibles. Non. Ma vengeance serait un chef-d'œuvre, lente, précise, impitoyable. Comme un procès que j'avais gagné en disséquant l'âme de l'adversaire. Les jours suivants furent un simulacre de lune de miel. Un ballet macabre où je jouais la mariée éblouie tandis que l'araignée tissait sa toile dans l'ombre. Nous étions rentrés à Paris. Dans notre appartement haussmannien du 8e arrondissement. Avec ses parquets cirés qui craquaient sous les pas comme des os brisés. Les murs crème. Ornés de toiles de voyage la Côte d'Azur. Venise me narguait maintenant. Souvenir d'un amour que je réécrivais en silence. Julien. Inconscient du gouffre qui s'ouvrait sous ses pieds. Me couvrait de baisers matinaux. Ses mains explorant mon corps comme si rien n'avait changé. Ma Claire. Ma femme. Murmurait-il en préparant le café. L'arôme torréfié masquant à peine l'odeur de son mensonge. Mais je changeais. Chaque matin. En me regardant dans le miroir de la salle de bain, marbre veineux et lumière crue. Je voyais non plus la femme confiante qui avait gravi les échelons du barreau. Mais une prédatrice aux yeux durs. Affinée par la rage. La trahison de Julien n'était pas seulement physique, elle était une profanation de notre histoire. Un vol de ces fragments d'âme que j'avais investis en lui. Sophie? Elle n'était qu'un catalyseur. Une allumette jetée sur une poudrière. La vraie flamme brûlait en moi. Alimentée par des nuits d'insomnie où je disséquais leurs échanges volés. J'avais commencé par fouiller. Discrète. Méthodique. Comme pour un dossier sensible. Son téléphone. Laissé sur la table de nuit pendant qu'il prenait sa douche. Livra ses secrets sous mes doigts agiles. Des messages codés, retrouve-moi au Lyon Express. 22 heures. Porte close. Des photos floues d'un lit défait dans un hôtel anonyme. Ses corps entrelacés dans une danse obscène. Et cette bague une émeraude sertie d'or. Identique à celle qu'il m'avait offerte. Mais gravée différemment, à Sophie. Pour l'éternité. Mon estomac se noie. Un acide qui remonta jusqu'à la gorge. L'éternité? Pour elle? Je ne criais pas. Pas encore. Au lieu de cela, je copiais tout sur une clé USB. Effaçais les traces. Et sortis courir le long des quais. L'air frais de la Seine. Chargé d'humidité et de l'odeur des péniches. Apaisa le feu en moi. Paris. Ma ville n'était plus un écrin d'amour, elle devenait mon arsenal. J'appelais Léa depuis un café sur l'île de la Cité. Sa voix paniquait au bout du fil. Il te trompe? Avec cette garce? Claire? Divorce-le. Prends tout. Mais le divorce était trop propre. Trop rapide. Non. Je voulais qu'il saigne. Qu'il ressente la lente érosion de l'âme. Comme un vin qui tourne au vinaigre. Pas encore. Léa. J'ai un plan. Et je l'avais, une vengeance en 3 actes. Inspiré des drames raciniens que j'avais étudiés à la Sorbonne. Premier acte, l'isolement. Je deviendrai la épouse parfaite? Amplifiant ses doutes jusqu'à ce qu'il se noie dans sa culpabilité. Deuxième, la révélation. Timed comme un coup de théâtre. Troisième, la chute. Où Sophie paierait pour avoir allumé le feu. Julien rentra ce soir-là avec un bouquet de pivoine. Ses yeux implorants. Pardon pour Sophie. C'était une erreur de la laisser venir. Je l'enlaçai. Pressant mon corps contre le sien. Sentant son pouce accélérer. Oublie-la.
Mon amour. Nous sommes mariés maintenant. Nous fîmes l'amour sur le tapis perçant du salon. Ses gémissements mêlés aux miens fins. Mais dans mon esprit. Je le disséquais, chaque caresse était une note pour mon dossier. Chaque soupir une preuve de sa faiblesse. Les semaines passèrent en un tourbillon fin de normalité. Je repris le travail au cabinet, où les dossiers de fusion-acquisition me servaient de diversion des empires qui s'effondraient pour un centime de moins. Miroir de mon propre cœur en miettes. Julien. Lui. Sombrait dans son bureau, des nuits plus longues. Des bouteilles de Bordeaux entamées seul devant son ordinateur. Je l'observais depuis la cuisine, feignant de préparer un coq au vin, tandis qu'il scrollait frénétiquement son téléphone. Était-ce elle? Je le savais, Sophie l'assaillait de messages. Des relents de leur passion lyonnaise. Un soir, après un dîner arrosé au restaurant Le Procope berceau des Lumières. Ironie du sort. Il craqua. Assis sur le balcon, face aux lumières de la ville qui scintillaient comme des yeux accusateurs. Il avoua. Claire. Il y a eu des moments avec Sophie. Mais c'est fini. Je te le jure. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang, ridant la surface de notre mariage. Je feignis les larmes. Ces perles salées que j'avais pratiquées devant le miroir. Comment as-tu pu? Après tout ce qu'on a bâti? Il s'effondra à mes pieds. Sanglots rauques. Jurant fidélité sur nos alliances entremêlées. Mais intérieurement, je triomphais. Premier acte réussi, il était isolé. Vulnérable. Son armure fissurée. Le lendemain, je contactai un détective privé. Un ancien flic du 36 quai des Orfèvres nommé Marc. Aux manières bourrues et aux factures salées. Suivez-la. Sophie Laurent. Tout, habitude. Amant. Dette. Il hocha la tête. Un sourire carnassier. Vous voulez la ruiner. Un classique parisien. Les rapports arrivèrent par email crypté, Sophie vivait dans un loft délabré du 13e. Peignant des toiles sombres financées par des mécènes douteux. Endettée jusqu'au cou après un divorce récent son ex-mari. Un galeriste véreux l'avait laissé sans un sou. Et des liaisons, pas seulement Julien, mais un cortège d'hommes riches. Utilisés comme des pinceaux usés. Parfait. Elle n'était pas une rivale, elle était une proie affamée. Je commençais à tisser le deuxième acte. D'abord, une lettre anonyme à son galeriste principal. Le fameux Arnaud Duval-Ironie. Même nom de famille que le mien. Mais sans lien. Des photos jointes, Sophie avec un autre client. Nue dans son atelier. Votre muse a des muses multiples. Réfléchissez-y. Pas de signature. Juste un cachet de cire rouge. Comme un sceau royal de condamnation. Puis, pour Julien, l'amplification. Je devins omniprésente, des dîners romantiques où je le bombardais de souvenirs. Des nuits où je murmurais des doutes sur notre couple. Semant la graine de l'insécurité. Et si j'avais su pour Sophie plus tôt? Penses-tu qu'elle était meilleure au lit? Il se défendait. Suant. Mais chaque question creusait plus profond. Bientôt. Il évitait mes yeux, prétextant des migraines pour dormir sur le canapé. Sophie, de son côté, contre-attaqua. Un appel à Julien, que j'interceptai en simulant une sieste. Viens à Lyon ce week-end. Une expo. Juste pour parler. Sa voix.
suave comme du miel empoisonné, me fit frissonner de rage froide. Il refusa. Mais faiblement. Je sus alors qu'il fallait accélérer. Le climax du deuxième acte survint lors d'une soirée au Louvre, où j'avais forcé Julien à m'accompagner. Parmi les statues marmoréennes de la Vénus de Milo, je la vis, Sophie, en robe noire moulante, flânant près de la Joconde comme une ombre. Elle l'avait pistée. Nos regards se croisèrent à travers la foule. Un duel silencieux. Ses lèvres s'étirèrent en un sourire victorieux, les miennes en une grimace de défi. « Viens », dis-je à Julien, le tirant vers la sortie. Mais en chemin, je glissai un mot dans sa poche, elle est là. Choisis. Il choisit moi. Ce soir-là. Mais le doute était planté. Une racine vénéneuse qui s'enfonçait. De retour à l'appartement. Alors qu'il dormait, je sortis la clé USB. Les photos, les messages, c'était l'heure de la révélation. Pas tout? Pas encore. Juste assez pour le briser un peu plus. La révélation ne fut pas un éclat de tonnerre, mais un lent crépuscule qui engloutit Julien comme une marée montante. Je choisis un mardi soir pluvieux, quand Paris se voile d'un manteau gris. Les rues luisantes sous les néons des bistrots. Il rentra trempé. Son par-dessus goûtant sur le parquet. Les épaules voûtées par une journée de réunions avortées. Son cabinet d'architecture peinait, des clients capricieux. Des plans rejetés. Ironie, l'homme qui construisait des rêves voyait le sien s'effriter sous mes doigts invisibles. Je l'attendais dans le salon. Un verre de cognac à la main. La lumière tamisée des lampes par déco jetant des ombres longues sur les murs. Assieds-toi. Julien. On doit parler. Ma voix était calme. Presque clinique. Comme lors d'un interrogatoire au tribunal. Il obéit. Méfiant. Ses yeux bleus rougis par la fatigue. Je posai la clé USB sur la table basse. Un cube noir luisant comme un artefact maudit. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-il. Mais son ton trahissait qu'il savait. « Ouvre-la sur ton ordinateur. » Il hésita. Puis brancha l'appareil. L'écran illuminant son visage d'une lueur spectrale. Les fichiers s'ouvrirent, messages. Photos. Enregistrement volé du détective, une conversation téléphonique où Sophie le suppliait de quitter Paris pour Lyon. Promettant un enfant. Une vie bohème loin de mai, chaîne bourgeoise. Julien blêmit. Ses mains tremblant sur la souris. Claire. Comment? Comment? Je ris. Un son sec comme un craquement de brindilles. Parce que je suis avocate? Mon chéri. Je creuse. Je fouille. Je trouve. Et toi? Tu as laissé des traces partout. Des traces de ton double jeu. De tes nuits volées. De cette bague que tu as offerte à une autre. Je me levai. Marchant de long en large. Mes pieds nus silencieux sur le tapis. La pluie battait les vitres. Un tambour funèbre. Tu m'as demandé en mariage à Lyon? Dans son lit? Dis-moi que c'est un mensonge. Il s'effondra. Tête dans les mains. Sanglots étouffés. C'était une impulsion. J'étais perdu. Claire. Le travail? La pression. Sophie représente la liberté. L'insouciance. Mais toi, tu es ma réalité. Mon encre. Ces mots étaient pathétiques. Un plaidoyer d'homme acculé.
Je m'agenouillai près de lui, caressant ses cheveux humides, feignant la compassion. Et moi? Qu'est-ce que je représente pour toi? Une façade? Une couverture pour tes escapades? La nuit se déroula en confessions hachées, entrecoupées de silences lourds. Il avoua tout, les premiers rendez-vous à Lyon. Prétexte de « chantier ». Les week-ends prolongés où il peignait avec elle au nom. Où il la peignait. Corps et âme. L'émeraude? Un cadeau impulsif. Financé par une avance sur son salaire. Je l'aime encore? Un peu. Mais pas comme toi. Toi. C'est pour toujours. Pour toujours. Les mots me brûlèrent, alimentant le feu de ma rage. Au lever du jour, pâle et épuisé, il me supplia de ne pas divorcer. Donne-moi une chance. Je romps tout avec elle. Définitivement. Je hochai la tête, scellant un pacte fragile. Mais intérieurement, le troisième acte se dessinait, la chute. Sophie paierait pour avoir osé envahir mon hôtel, Julien. Pour avoir laissé la porte ouverte. Ce n'était plus de la vengeance, c'était une catharsis. Une purge de l'âme souillée. Le lendemain, je mis le plan en branle. D'abord, Sophie. Marc, le détective, avait déniché de la boue, ses dettes s'élevaient à 50 000 €. Dont une partie liée à un prêt usuraire d'un ancien amant. Un promoteur immobilier véreux du 20e. Je rédigeai une lettre anonyme à ce dernier. Avec des preuves de ses infidélités aux photos volées. Adresse de ses amants. Elle vous doit de l'argent. Mais elle en a plus avec d'autres. Récupérez ce qui est vôtre. Pas de menaces, juste des faits. Aiguisés comme des scalpels. Puis, pour son art, j'infiltrai son cercle via un faux compte Instagram. Sous le nom d'une critique d'art fictive. Élise Moreau. Des messages flatteurs, vos toiles sont magnifiques. Une expo à Paris? Je connais des galeries. Elle mordit à l'hameçon. Envoyant des portfolios. J'en sélectionnai une. La plus intime, un portrait de Julien nu. Dos tourné. Vulnérable. Parfait pour une vente aux enchères anonymes. Et je l'envoyai à un contact chez Sotheby's. Avec une note, propriété volée. Vérifiez l'origine. Julien. De son côté. Sombrait. Je l'encourageai à confronter Sophie. Le poussant dans le piège. Il partit pour Lyon un vendredi. Prétextant une réunion. Je le pistai via une app cachée sur son téléphone aux technologies banales pour une avocate. Ils se retrouvèrent dans son atelier. Un loft aux murs tachés de peinture. Où l'odeur de térébenthine se mêlait à celle de leur désir rance. L'enregistrement captura tout, ses pleurs. Ses supplications. Son refus final quand elle tenta de l'attirer au lit. C'est fini? Sophie. Claire est ma femme. Mais la chute de Sophie s'accéléra. Son galeriste la lâcha, invoquant des irrégularités. Le promoteur surgit à son domicile. Menaçant, elle appela la police. Mais sans preuve solide. Ce fut une nuit de cauchemar. Et le portrait? Retiré des enchères. Accusé de plagiat, j'avais falsifié une signature d'un artiste mort. Elle perdit son dernier mécène. Son loyer en retard. Son monde s'effondrant comme un château de cartes. Je la vis un soir. Par hasard. Dans un café du quartier latin. Échevelée. Les yeux cernés. Commandant un café noir d'une main tremblante.
Nos regards se croisèrent, elle pâlit. Compris. C'est toi. N'est-ce pas? Murmura-t-elle en s'approchant de ma table. Je souris. Paisible. Moi? Je suis juste une mariée heureuse. Profite de la vue sur la Sorbonne. C'est gratuit. Elle partit. Brisée. Et je sentis un frisson de triomphe. Mais la vengeance n'apaise pas, elle creuse. Chez moi. Julien était un spectre, distant. Hanté par ses démons. Nos dîners étaient silencieux. Nos lits froids. Il cherchait du réconfort dans le whisky. Ses yeux fuyant les miens. Claire? Es-tu heureuse? Demanda-t-il un soir. Voix éraillée. Je mentis, oui. Mon amour. Tant que tu es là. Pourtant. La nuit. Seul. Je pleurais. Pas pour lui. Mais pour la femme que j'avais été confiante. Aimante. La trahison l'avait tuée. Et cette nouvelle Claire, forgée dans la douleur, était un monstre en herbe. Paris. Avec ses avenues larges et ses ruelles sombres. Reflétait mon âme, belle en surface. Putride en profondeur. Le troisième acte approchait de son apogée, Julien paierait le prix fort. Pas sa vie. Non, sa carrière. Son orgueil. Son illusion de contrôle. L'automne s'installa à Paris comme un amant jaloux. Les feuilles jaunies des platanes jonchant les trottoirs du boulevard Saint-Germain en un tapis mouillé et traître. Julien marchait courbé sous les averses. Son parapluie inutile contre le froid qui s'infiltrait en lui. Son cabinet. Autrefois un havre de créativité où il esquissait des tours élancées inspirées des flèches de Notre-Dame. N'était plus qu'un mausolée de blueprints abandonnés. Les clients fuyaient, un promoteur influent avait annulé un contrat pharaonique pour une tour résidentielle à la Défense. Invoquant des doutes sur la fiabilité. Doutes que j'avais semés. Bien sûr. Via des rumeurs discrètes dans les cercles d'architectes, un email anonyme à l'ordre des architectes. Alléguant des irrégularités dans ses plans passés. Inspiré de Sophie. Cette muse douteuse. Je le regardais se déliter avec une fascination clinique. Comme un chirurgien observant une incision s'infecter. Chez nous, l'appartement autrefois vibrant de rire était un tombeau, les assiettes s'entassaient dans l'évier. Les plantes fanées penchaient leur tête en signe de deuil. Julien buvait plus. Ses yeux injectés de sang fixant le vide pendant les dîners. J'ai raté un appel d'offres aujourd'hui. Confiait-il. Voix monocorde. En picorant son steak tartare. Je hochai la tête. Compatissante. Glissant une main sur la sienne. Ça ira mieux. Tu es talentueux. Mensonge doux. Poison lent. Intérieurement, je bouillonnais d'une énergie nouvelle. Presque euphorique. Le cabinet d'avocats m'avait promu partenaire. Un dossier gagné contre une multinationale m'octroyant un bureau vitré avec vue sur les Champs-Élysées. Là, entre deux conférences, je tissais les fils de sa ruine. Marc. Mon détective. Creusé plus profond, Julien avait sous-traité des plans à un studio véreux à Lyon. Lié à Sophie. Impliquant des pots de vin minimes mais traçables. Suffisant pour un scandale? M'assura Marc au téléphone. Sa voix rocailleuse comme du gravier. Vous voulez que j'alerte la presse? Pas encore. Je voulais qu'il sente le sol se dérober sous ses pieds. Qu'il implore. Le soir, je l'entraînais dans des promenades le long de la Seine. Où les bateaux-mouches glissaient comme des fantômes. Souviens-toi de notre premier baiser ici. Murmurai-je.
pressant mon corps contre le sien. Il souriait faiblement. Mais ses yeux étaient absents, hantés par des ombres que je projetais. Une nuit. Après un opéra à l'Opéra Garnier, La Traviata. Ironie cruelle d'un amour sacrifié. Il craqua dans la loge. Claire? Je me sens vide. Comme si tout m'échappait. Sophie. Elle me hante. Sophie. Son nom était une épine dans ma chair. J'avais suivi sa déchéance de loin, évincée de son loft. Elle squattait un studio miteux à Belleville. Ses toiles vendues aux enchères pour peanuts. Un article dans Le Monde des Arts la dépeignait comme une « artiste déchue », victime d'un « complot personnel ». Elle avait tenté de contacter Julien une fois. Un message désespéré que j'avais intercepté, « Aide-moi. Il me traque. » C'est elle. Ta femme. Je l'avais effacé. Mais les mots s'étaient gravés en moi. Pour l'achever, j'envoyai un colis anonyme, la bague émeraude. Emballée dans du papier de soie taché de rouge encre. Ou sans. Accompagné d'une note, ton éternité s'est évaporée. Rentre chez toi. Elle ne répondit pas. Mais je l'imaginais. Brisée. Maudissant mon nom. La vengeance contre elle était douce. Un absinthe qui engourdit la douleur. Mais Julien. Ah. Julien était le cœur du drame. Le point de non-retour survint lors d'une réception au ministère de la Culture, où Julien présentait un projet de rénovation pour le Louvre. Vêtu d'un costume sur mesure, il rayonnait encore d'un reste de charisme, serrant des mains influentes sous les dorures du salon carré. Je l'avais accompagné. Robe fourreau noir qui soulignait ma silhouette comme une arme gainée. Parmi la foule politique en smoking. Artiste en excentricité. Je repérai un journaliste de Libération. Un jeune loup aux dents aiguisées nommé Paul. Un verre de chardonnay plus tard. Je glissai, vous savez. Pour l'architecte Duval. Des rumeurs de corruption. Des plans volés à Lyon. Vérifié. L'article parut le lendemain. Une bombe dans le Figaro, scandale au Louvre, l'architecte Julien Moreau impliqué dans un réseau de favoritisme. Les détails étaient flous. Mais accablants, sous-traitance illégale. Lien avec une artiste lyonnaise. Julien lut le papier au petit déjeuner. Son café se renversant sur la table. C'est faux. Qui a pu? Il se tourna vers moi. Soupçon dans les yeux. Je feignis l'horreur. Mon Dieu. Julien. C'est affreux. Mais tu es innocent. N'est-ce pas? Il hocha la tête. Mais le doute s'installa. Un verre dans la pomme. Les annulations affluèrent, contrat rompu. L'ordre des architectes lançant une enquête. Son téléphone sonnait sans cesse créancier. Collègue fuyant. Il erra dans l'appartement comme un lion en cage, frappant les murs jusqu'à ce que ses phalanges saignent. C'est un complot. Sophie? Ou un concurrent? Je le serrai contre moi, absorbant sa détresse comme une éponge. Nous traverserons ça ensemble. Mais la nuit, seul dans notre lit king size, je sentais la culpabilité ronger. Était-ce justice? Ou folie? La femme que j'avais été, celle qui défendait les opprimés. Qui croyait en l'amour comme en un contrat inviolable, hurlait en silence. Pourtant, la nouvelle Claire, forgée dans la trahison, chuchotait, il l'a mérité. Il t'a brisé la première. Paris. Dehors. Bruissait de ses secrets, klaxons furieux. Rire d'amants dans les brasseries.
Le murmure éternel de la ville qui avale ses enfants. Julien toucha le fond une semaine plus tard. Rentré ivre d'un bar du Pigalle. Il vomit ses tripes dans la salle de bain, pleurant sur le carrelage froid. J'ai tout perdu. Claire. Ma carrière. Ma dignité. À cause d'elle. De moi. Il leva les yeux. Implorant. Aide-moi. S'il te plaît. Je m'agenouillai. Essuyant son front moite. Bien sûr. Mais d'abord, dis-moi la vérité. Tout. Sur Lyon. Sur les promesses. Il parla pendant des heures. Voix brisée, les doutes sur notre mariage. Trop parfait. Trop structuré, Sophie comme un antidote. Chaotique. Vivante. Je t'aime. Claire. Mais j'ai peur de ne pas te mériter. Ces mots, sincères dans leur désespoir, me transpercèrent. Pour la première fois, je vis l'homme derrière le traître, vulnérable. Humain. La vengeance vacilla. Un instant. Mais trop tard. Le lendemain. L'enquête s'alourdit, perquisition au cabinet. Son nom dans les journaux. Il fut suspendu. Mis en congé forcé. Assis sur le balcon. Fumant cigarette sur cigarette. Il murmura, et si on divorçait? Pour ton bien. Le cœur serré. Je refusai. Non. Nous sommes liés. Pour le meilleur et pour le pire. Le pire arrivait. Et avec lui. La purge finale. L'hiver mordit Paris de ses crocs glacés, transformant la ville en un labyrinthe de givre où chaque souffle se condense en regret. Notre appartement. Jadis un sanctuaire de velours et de lumière. Puis est maintenant le renfermé, plat chinois livré froid. Linge sale entassé. L'air lourd de non-dit. Julien ne sortait plus, il errait en pyjama défraîchi. Barbe naissante et yeux creux. Un fantôme entend ses propres murs. Les appels des créanciers le harcelaient aux loyers impayés. Prêts étudiants qu'il avait ignorés pour ses inspirations lyonnaises. Je payais tout. Bien sûr. Mon salaire de partenaire gonflé par des victoires au tribunal. Mais chaque chèque était une chaîne supplémentaire. Le liant à moi comme Prométhée à son rocher. Ma propre âme se fissurait sous la pression. Au cabinet. Je brillais, plaidoiries acérées. Client conquis. Mais la nuit. Dans le silence oppressant. Les cauchemars venaient. Je revivais le mariage Sophie en rouge. Julien hésitant. Mais maintenant. C'était moi qui tenais le bouquet fané. Criant dans le vide de la basilique. Je me réveillais en sueur. Le cœur cognant. Et fixais le plafond orné de moulures comme des veines saillantes. La vengeance? Cette drogue. Me consumait. Sophie était hors jeu, rumeurs disaient qu'elle avait fui à Marseille. Vendant ses derniers tableaux pour un billet de train. Mais Julien. Sa souffrance était mon miroir. Déformant et cruel. Léa. Ma confidente. Tenta une intervention lors d'un thé au Ritz. Sous les palmiers en pot et les lustres étincelants. Claire. Arrête. Tu le détruis. Et toi avec. Divorce. Reprends ta vie. Ses yeux. Verts comme ceux de ma mère. Brillaient de larmes. Je sirotais mon Darjeeling. Brûlant ma langue. Il m'a trahi. Léa.
Au cœur de notre jour saint. Je ne peux pas juste oublier. Elle posa sa main sur la mienne. La vengeance n'est pas justice. C'est poison. Regarde-toi, tu n'es plus la clairieuse du marais. Elle avait raison. Pourtant, je persistais. Le plan final, le briser financièrement. Professionnellement. Pour qu'il n'ait plus rien que moi ou le néant. J'engageai un avocat concurrent. Un requin nommé Bertrand. Pour conseiller sur une plainte fictive contre son cabinet. Mais en réalité, je fournis les munitions, preuves fabriquées de malversation. Inspirées de ses aveux nocturnes. L'enquête s'emballa, la police perquisitionna notre appartement un matin de décembre. Sous un ciel plombé qui pleurait des flocons sales. Julien. En caleçon. Les menottes au poignet. Hurla, Claire. Dis-leur que c'est faux. Les agents fouillèrent, ordinateur saisi. Documents épluchés. Je jouais la veuve éplorée. En peignoir de soie. Larmes aux yeux. Mon mari est innocent. C'est un malentendu. Mais intérieurement, je jubilais et agonisais. Ils l'emmenèrent pour interrogatoire, le laissant seul face à un miroir sans teint où il se vit tel qu'il était, un homme fini. Il revint au soir. Blême. Accusé de fraude mineure mais assez pour une mise en examen. Assis à la table de la cuisine. Il me fixa longtemps. C'est toi. N'est-ce pas? Les rumeurs. L'article. Tout. Sa voix était un murmure brisé. Sans colère, juste une résignation infinie. Je pouvais nier. Feindre l'outrage. Au lieu de cela, je hochai la tête. Lentement. Oui. Pour chaque baiser volé. Chaque mensonge. Pour l'hôtel souillé. Il ne cria pas. Il pleura. Un torrent silencieux qui inonda la table. Je mérite ça. J'étais faible. Égoïste. Mais Claire. Je t'aime. Toujours. Ces mots, prononcés dans la vulnérabilité absolue, me désarmèrent. Je m'effondrai à ses côtés. Nos corps secoués de sanglots partagés. Pour la première fois depuis des mois. Je sentis la vérité, la haine n'avait pas effacé l'amour, elle l'avait distordu. Mais pas tué. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Pelotonnés sur le sol froid. Il avoua les abysses de sa culpabilité. La façon dont Sophie l'avait piégé dans une toile de nostalgie toxique. Moi. Je confessai ma rage. Cette soif de contrôle née d'une enfance marquée par le divorce parental mon père. Trompé. Brisé. Nous sommes des monstres. Julien. Mais peut-être des monstres qui s'aiment. Le lendemain. Je retirai les plaintes. Payai les avocats pour étouffer l'affaire. Sophie? Oubliée. Un fantôme exilé. Julien reprit. Lentement, petit contrat freelance. Thérapie chez un psy du 16e. Moi. Je changeais, moins de dossiers voraces. Plus de promenades main dans la main sous les cerisiers en fleurs du printemps naissant. Mais la cicatrice resta. Notre amour. Reconstruit sur les ruines. Était plus fort. Plus nu. Paris. Témoin indifférent. Continua son ballet, lumières éternelles. Cœur brisé et renaissant. Le printemps 2026 effleura Paris d'une caresse timide. Les parcs du Luxembourg explosant en un feu d'artifice vert et rose. Comme si la ville elle-même renaissait de ses cendres hivernales.
Julien et moi. Nous marchions là. Main dans la main. Évitant les touristes hilars pour les allées ombragées où les statues de reines oubliées veillaient sur nos pas hésitants. Il avait rasé sa barbe. Ses yeux reprenaient leur éclat bleu, teinté maintenant d'une humilité nouvelle. Son nouveau projet, une rénovation éco-friendly d'un immeuble du 18e, le passionnait modestement, pas de tour grandiose. Juste un retour aux bases. Aux lignes épurées qui rappelaient nos débuts. Moi. J'avais démissionné de mon partenariat étouffant pour ouvrir un cabinet solo. Spécialisé en médiation familiale. Ironie, aider les autres à panser des plaies que j'avais infligées aux miennes. Les nuits. Nous dormions enlacés. Nos corps se cherchant comme pour combler les vides creusés par la trahison. Pardonne-moi. Claire, murmurait-il encore parfois. Dans le creux de l'aube. Je l'embrassais. Front contre front. Déjà fait. Mais souviens-toi, l'autel nous a unis. Pas divisés. Sophie réapparut une fois. Un été pluvieux. Sous forme d'une carte postale de Marseille, une vue du Vieux-Port. Avec une écriture tremblante. Je pars pour l'Italie. Peindre à nouveau. Merci pour la leçon. S. Pas de haine. Juste une reconnaissance amère. Je la brûlais dans l'évier. Les flammes dansant comme un exorcisme. Elle n'était plus une ombre, juste un chapitre clos. Notre réconciliation culmina lors d'un voyage en Provence. Là où mon père avait sa maison d'enfance. Nichée parmi les vignes de Châteauneuf-du-Pape. Les champs de lavande ondulaient sous le Mistral. Violets et sauvages. Et nous? Nous nous promenions nus dans les collines au crépuscule. Riant comme des amants volés. Une nuit. Sous un ciel étoilé qui semblait conspirer avec nous. Julien s'agenouilla au pas pour une bague. Mais pour un vœu. Épouse-moi à nouveau. Claire. Pas pour effacer. Mais pour réécrire. Les larmes coulèrent. Vrai cette fois. Oui. Mais sans invité. Juste nous. Et la mère de Lavande. Le mariage fut simple, un prêtre local dans une chapelle oubliée. Nos vœux murmurés en provençal. Ses mains larges serrant les miennes comme un serment gravé dans la pierre. Pas d'ex. Pas de drame, juste l'essence de nous. Purifiée par le feu. De retour à Paris. La vie reprit son cours. Mais transformée. Julien exposa ses plans au salon de l'architecture, je gagnai un procès pour une femme battue. Sentant enfin la justice couler en moi comme un vin millésimé. Léa. Réconciliée. Nous invita à dîner, vous êtes des phénix. Les amis. Brûlés. Mais plus beaux. Pourtant. Dans les moments de solitude, un café solitaire sur les grands boulevards. Le regard perdu sur la foule anonyme. Je me demandais, la vengeance m'avait-elle sauvé? Ou damné? Elle avait creusé mon âme. Révélant des abysses que je n'ignorais plus. Mais elle avait aussi forgé un amour résilient. Imperméable aux tempêtes. Julien et moi. Nous n'étions plus innocents, nous étions survivants. Unis par les cicatrices. Un soir d'automne. Assis sur notre balcon avec vue sur la tour Eiffel scintillant. Un verre de Sancerre à la main. Il me dit, et si on avait un enfant? Pour sceller ça. Je posai ma tête sur son épaule. Sentant son cœur battre. Régulier? Vrai. Oui. Pour l'avenir. Pas le passé. Paris. Éternel et impitoyable. Nous enveloppa de son manteau nocturne. La ville des amours fous. Des trahisons chuchotées.
nous avait testés. Et nous avions gagné au non sans prix. Mais avec une profondeur que seules les blessures connaissent. La revanche. Au final. N'était pas dans la destruction. Mais dans la renaissance. Et dans ce nouveau chapitre. Je marchais. Non plus en talons vengeurs. Mais en escarpins légers. Vers un horizon clair.